la cérémonie du bois Kaïmoun, où tous les hommes se sont levés pour dire, nous ne sommes pas des esclaves, nous ne sommes pas des cimarrones, c'est-à-dire des fuyards. Nous sommes des mounkam, moun, timoun. Nous sommes des moun, donc des hommes debout. Et kam, kam. Et les mounkam, au Mont Rouge, ils ont parlé. Et c'est leur voix que nous allons entendre à partir de cet instant maintenant. Et je demande donc au grand frère de nous dire le poème dramatique qu'il a composé en ces circonstances pour célébrer la mémoire de nos ancêtres de la cérémonie du bois Kaïmoun. La parole est au doyen. Le Dieu. Le Dieu qui a créé la terre, qui a conçu le soleil, qui nous donne la lumière. Le Dieu qui maîtrise les océans, fait rugir le tonnerre. Le Dieu qui a des oreilles pour entendre. Ô toi qui es caché dans les nuages, qui nous montre le chemin des racines. Tu vois à quel point le blanc nous a fait souffrir. Le Dieu de l'homme blanc lui ordonne de commettre des crimes. Mais le Dieu de l'homme noir exige que nous fassions le bien. Dieu de l'homme noir exige que nous fassions le bien. Notre Dieu qui est si bon, si vrai, si juste, nous ordonne à présent de nous venger pour les torts subis et les souffrances endurées. C'est lui qui armera nos bras et nous conduira à la victoire. C'est lui qui nous guidera désormais en nous donnant la force de rejeter pour toujours l'image du Dieu des Blancs qui est si féroce, si cruel, si impitoyable. Écoutez la voix des ancêtres, la voix de la liberté qui chante et réjouit nos cœurs. Qu'ils t'entendent, Django, Ogun, Legba, qu'ils t'entendent au pays de la lumière, qu'ils t'entendent au pays de la lumière, où les arbres respirent, où les oiseaux portent la parole des esprits, où les fleuves charrient le lait nourrissant des mamies Wata. Qu'ils t'entendent à Gadja, Trudeau, Tassiampé, Glélé. Qu'ils t'entendent au pays où la lune danse, danse, danse dans le miel, où les serpents marchent sur mille pattes, où les rhinocéros volent, volent, tout ailes déployées, où les loups poussent les agneaux. Qu'ils t'entendent, qu'ils te portent, qu'ils te guident. Oh toi, le Ougan des Ougans, le voyant des voyants, qu'ils t'entendent.
Je les vois. Je les vois. Si loin et si proche à la fois. Les lois parées de feuilles dorées. Ils s'enroulent dans les replis multicolores de l'arc-en-ciel. Je te vois dans Aidoredo, je te vois dans l'éclair aveuglant du feu qui est Bionso. Je te vois. Vous m'ouvrirez les yeux, vous étancherez ma soif inextinguible. Vous chasserez mes angoisses. Vous m'ouvrirez la bouche. Le cochon noir, créature monstrueuse du dieu des blancs, sera cerné, livré. Sacrifié sur l'autel de la vérité, de la justice et de la liberté. Mon esprit retournera en Guinée quand je tomberai là, groggy, épuisé, atterré. Mes yeux ouverts, les yeux hagards, les yeux brillants. Mes yeux, que dis-je? Mes yeux, de nouveau, contemplant les merveilles de Guinée.